Ciao a tutti e bentornati. Oggi vediamo insieme i 100 verbi più comuni nella lingua italiana. Studiando questa lista sarete molto facilitati nella comprensione delle conversazioni di livello base in italiano. Iniziamo! Accettare, to accept. Permettere, to allow. Chiedere, domandare, to ask. Credere, to believe. Prendere in prestito, to borrow. Rompere, to break. Portare, to bring. Comprare, to buy. Potere, can, be able to. Cancellare, to delete. Cambiare, to change. Pulire, to clean. Pettinare, to comb. Lamentarsi, to complain. Tossire, to cough. Contare, to count. Tagliare, to cut. Ballare, to dance. Disegnare, to draw. Bere, to drink. Guidare, to drive. Mangiare, to eat. Spiegare, to explain. Cadere, to fall. Riempire, to fill. Trovare, to find. Finire, to finish. Far stare, to fit. Aggiustare, to fix. Volare, to fly. Dimenticare, to forget. Dare, to give. Andare, to go. Avere, to have. Sentire, to hear. Far del male, to hurt. Sapere, conoscere, to know. Imparare, to learn. Partire, andarsene, to leave. Ascoltare, to listen. Vivere, to live. Guardare, to look. Perdere, to lose. Fare, to make, to do. Aver bisogno, to need. Aprire, to open. Chiudere, to close. Organizzare, to organize. Pagare, to pay. Giocare, to play. Mettere, to put. Piovere, to rain. Leggere, to read. Rispondere, to reply, to answer. Correre, to run. Dire, to say. Vedere, to see. Vendere, to sell. Spedire, to send. Firmare, to sign. Cantare, to sing. Sedersi, to sit down. Dormire, to sleep. Fumare, to smoke. Parlare, to speak. Fare lo spelling, to spell. Spendere, to spend. Alzarsi, to stand. Cominciare, to start, to begin. Studiare, to study. Nuotare, to swim. Prendere, to take. Parlare, to speak. Insegnare, to teach. Dire, to tell. Pensare, to think. Tradurre, to translate. Viaggiare, to travel. Provare, to try. Spegnere, to turn off. Accendere, to turn on. Scrivere al computer, to type. Capire,
to understand. Usare, to use. Aspettare, to wait. Svegliarsi, to wake up. Volere, to want. Guardare, to watch. Lavorare, to work. Preoccuparsi, to worry. Scrivere, to write. Avere successo, to succeed. Riposarsi, to rest. Sentirsi, to feel. Ricevere, to receive. Pianificare, to plan. Ridere, to laugh. Ricordare, to remember. Morire, to die. Amare, to love. Molto bene! Ora vi consiglio di riascoltare questa lista una volta al giorno finché non avrete memorizzato i vocaboli e la loro pronuncia. Vi sarà sicuramente di grande aiuto per comprendere le conversazioni base in italiano. A presto!